Matthai bung 28. Jesuh thawhsalnak. Sabbath ni a liam ih a thaizing zing thlapit ah Mari Magdalene le a dang Mari cu thlan zoh dingah an feh. Hmakhatte ah nasa zetin ling a hnin. Bawipa ih vancungmi pakhat cu vancung ihsin a rung ṭum ih thlan sangka khar lungphengpi cu a ṭhawn ih a parah a to. A hmuihmel cu nimthla bangtuk a si ih a hnipuan cu vur bangin a var. Thlan kiltu pawl cu an ṭih tuk ah an khur ih mithi bangtuk an si. Vancungmi cun nunau pawl hnenah, "Ṭih hlah uh. Thinglamtah par ih an thahmi Jesuh nan hawl ti ka thei. Hinah a um lo, a rak sim cia bangtuk in thihnak ihsin thawhter sal a si zo. An phumnak hmun hi ra zoh hnik uh. Zamrang in va feh uhla a dungthluntu pawl kha thihnak ihsin thawhter a si zo. Nan hmaiah Galilee ah a feh ding ih cutawkah nan hmu ding, tiah va sim uh. Ka lo simmi hi hngilh hlah uh," tiah a ti. Curuangah zamrang zetin thlan ihsin an tlung, an ṭih phah, an lung a awi phah. Cuticun dungthluntu pawl sim dingah an tlan. Rinlopi ah Jesuh in a tong hai ih, "Nan hnenah daihnak um hram seh," tiah a ti. An va pan ih a ke an va pom ih an biak. Jesuh in an hnenah, "Nan thinphang hlah uh, ka unau pawl kha Galilee ih feh dingin va sim uh, cutawkah in tong ding," tiah a ti. Thlan kiltu pawl ih thuthannak. Cuti ih nunau pawl an feh lai ah thlan kiltu ralkap hrekkhat pawl cu khuapi sungah an feh ih puithiam upa pawl hnenah thlan ih thil a cangmi hmuahhmuah kha an sim. Puithiam upa pawl le Judah mi upa pawl an tong aw ih thu an ruat khawm. Ralkap pawl kha nawhthuh poisa tampi an pek ih, "Kan itthat sungah zan ah a dungthluntu pawl an ra ih a ruak kha an fir a si, nan ti pei. Cumi cu Mangki Bawipa in a theih khalle nan phan ding zianghman a um lo. Mawhnak an nei lo, tiah kan lo simsak ding," tiah an ti. Thlan kiltu ralkap pawl in poisa cu an lak ih an simmi vekin an tuah. Cuih thu cu Judah mi pawl cun tuihsun tiangin an rel ṭheumi a si. A dungthluntu hnenah Jesuh a lang. Dungthluntu 11 pawl cu Jesuh ih a fial bangtuk in Galilee tlang parah an feh. Amah cu an hmu ih an biak, asinain a hrek cun an zum lo. Jesuh cun a pan hai ih an hnenah, "Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo. Curuangah feh uhla miphun hmuahhmuah ka dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Cule ka thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh. Hngilh hlah uh, san a cem lai hlan lo nan hnenah ka um ringring ding," tiah a ti.